sore, berjumpa lagi dengan channel kebanggaan kita, Wawa Main Mobil Anak. Hari ini kita berada di sawah, mau mainan truk ekskavator. Wow. Wih, kita jalan-jalan teman-teman. Wow, kita menemukan apa ini teman-teman? Coba kita lihat, kita tolong teman-teman. Barangkali kita menemukan sesuatu. Wih, apa ini teman-teman? Wih nih, wow. Oke, kita bantu teman-teman. Wow, kita cuci. Wow, kita menemukan dump truck. Dump truck yang ada di lumpur teman-teman. Wow. Oke, kita kumpulkan. Kita jalan-jalan lagi. Wow, apa itu teman-teman? Coba kita tolong. Wow, kita lihat teman-teman. Kita menemukan apa ini teman-teman? Ayo kita bantu teman-teman. Wih, ayo kita ambil teman-teman. Harus kita cuci teman-teman. Wow, kita menemukan apa ya? Wow, kita menemukan slender ternyata. Oke, kita kumpulkan. Kita jalan-jalan lagi teman-teman. Wih, keren sekali ekskavator ini teman-teman. Hah? Kita menemukan apa? Coba kita lihat teman-teman. Wih, apa ini teman-teman? Ayo kita lihat teman-teman. Wih, apa ini? Oke, kita cuci teman-teman. Kira kita menemukan apa ya teman-teman? Kita cuci biar bersih. Wow. Kita menemukan truk molen. Oke, kita kumpulkan. Wih, kita sudah mendapatkan 3 mainan teman-teman. Oke, kita lanjut. Wih, seru teman-teman. Wih, kita melewati jalanan berlumpur teman-teman. Ekskavator kita teman-teman. Wih, ayo kita cari lagi. Hah? Apa itu teman-teman? Apakah teman-teman melihat? Kira-kira ini apa ya teman-teman? Oke, coba kita lihat teman-teman. Oke. Wih, apa ini? Wih, harus kita cuci nih. Wih, apa ya? Wow, kita cuci dulu teman-teman, biar bersih. Wow, ternyata kita menemukan truk bulldozer. Wow. Oke, kita kumpulkan. Wow. Kita sudah mendapatkan 4 mainan teman-teman. Oke, kita lanjut. Barangkali kita masih menemukan mainan lainnya. Oke, sambil kita jalan teman-teman, kita berjalan di lumpur. Wih. Wow. Kita lanjut teman-teman. Wow. Wih. Hah? Apakah teman-teman melihat sesuatu? Oh no. Hah? Tidak. Apakah tidak melihat teman-teman? Apakah teman-teman melihat sesuatu? Yes. Apa itu warna merah? Hah? Coba kita ambil teman-teman. Wih, apa ini teman-teman? Ayo coba kita cuci dulu teman, biar bersih. Kita cuci teman-teman. Kira-kira ini mainan apa ya teman-teman? Wow, kita menemukan truk keren. Wow. Keren.
Oke, kita kumpulkan. Oke. Wow, ternyata banyak teman-teman. Mainan yang kita temukan di lumpur teman-teman. Oke, kalau gitu sekian dulu ya video dari kami ya. Nantikan video kami di konten berikutnya. Jangan lupa makan dan selalu belajar. Dadah.